Tumela ngithobela sanibonani molweni ibhotane lotshani afshingi sidwesha nezidweshakazi kanonkonkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxwa nshina ngomnye umzuzu kuba kaloku andiyonto ngaphandle kwakho. Thobela sanibonani ithini hayi mani ndiyayiphindaphinda le nto. Anyway makhosi amakhulu camagwini ndlondlo ezinkulu thokozani. Anyway, let me get to the point. Yo guys, ndinigqibele kudala, that's why sendibhuda nje. Yeah, I want us to talk about inguqulo. Once again, I think I've covered inguqulo before, and I have another video that I posted this week as well. I think ndithethe enkundleni kulo mzi ndikuwo right now, but I think it wasn't possible to make my point clearly kula video because I was addressing Eli Kai. I was not necessarily addressing generally and covering as points ndifuna uzikavarisha namhlanje. Ilight bad guys ndisendlini. So yeah, ithini le nto ndifuna uyithetha. I've covered inguqulo before, but for the benefit of abo bangazange bayibona loo video leyo, let's first sithethe ngokuba yintoni inguqulo. Xa sithetha ngenguqulo sithetha ngantoni? Inguqulo ngumsebenzi wenkomo phofu oqalwa ngebhokhwe, kukungenisa abantu abadala kwabanye. Abanye ke bayayiphazama bathi inkomo yezilo, hayi ayiyo inkomo yezilo. Baphinde abanye abathi inkomo yezihlwele, hayi ayiyo inkomo yezihlwele. Ukuguqula kukuguqula abantu abangazange basetyenzwa, abantu abangazange basikozelwe, abangasekhoyo, abantu abangazange bazilelwe likhaya, bathathwe badityaniswe ngenkomo ukuze bangene ngaphakathi. Kuba kaloku thina sisizwe samaXhosa sinenkolelo ethi xa ubhubhile siyakukhapha, xa ungumntu ongutata sikubuyise. Kanti xa ungumntu ongumama uyazilelwa ngenkomo yakusasa. Umzekelo, umntu ke ngoku obhubhe, undiphazamisa ilight njengoba uyaluza nje. Umntu obhubhe eyikwekwe, ze athi amakhaya ikwekwe ayizilelwa. Kodwa ke iyakhula laa kwekwe ngokomoya, nayo ibe sexabisweni lokuba ngoku ifuna ukubanga ukutya sidibeni sinye namadoda eli khaya. Uyaqonda? Ngokomoya ayisekho, wabhubha emncinci kodwa ngoku usexabisweni ngokomoya loba ukhulile naye ufuna ukutya sidibeni sinye neentanga zakhe. Kwenziwa njani xa kunjalo? Ndikhe ndibone ke abantu ufike kusithiwa kwenziwa umgidi womfana wekwekwe engasekhoyo, wabhubhe ikwekwe, kuthiwe uyakhuliswa ngalaa mgidi. Ndifumanisa ukuba andiyikholelwa ke mna ke loo nto leyo, kuba ndinento ethi umgidi kaloku ayilo siko. Umgidi kukubhiyoza. Umgidi sisithethe nje, ayilo siko. Ayikwazi ke ngoku ukuthi ikwekwe engasekhoyo ibange into engelo siko. Kuyiloo nto ndithi ke inguqulo yiyo elungisa imimoya efana naleyo. Dityaniswa abantu abangazange bazilelwe. Umzekelo, utata owatshiphayo wemka wayobhunga wayohlala eKapa okanye eRhawutini, wafika wadibana naloo nkazana yaseKapa emakhaza, bahlalisana njengootata nomfazi. Waze lo mama akamazi lo tata intoba wayengowaphi. Wabhubha utata, wamngcwaba ke yena ke, lingaziwa isiko lakhe uba wenziwa njani kokwabo. Umntu onjalo ke kuyane kufumaniseke intoba ethubeni ikhaya asimazi kaloku noba wabhubha. Thina sizukulwane ke ngoku ngokuqinisekileyo akasekho lo mntu, sisizukulwane sesizukulwane. Abantu abanjalo siyabadibanisa ngenkomo ngoba asisabazi namagama abo. Abanye bafika ngethongo, ufika ithongo limane likubonisa lo mntu uyaluzayo emagcekeni, ongade angene ngaphakathi. Ungaphaya kwamasango, iinto ezinjalo ziba nintsi, zimbo ke ezibonisa umzi
onabantu abafuna ungeniswa ngaphakathi. Kanti-ke nabantwana abaphunzayo, izizwe ezaphunzayo, you-understand, abangazange balenza ixesha, bathi bawukhula ngokomoya nabo babe kuluhlu lwemimoya efuna ungeniswa ngaphakathi. Ibange into yoba nathi singamathambo elikhaya, siyafuna udityaniswa namathambo. Komo ke edibanisa amathambo inguqulo. Isizathu soba ndifune sithethe ncakasane ke namhlanje nakuba ndandikhe ndayenza ividiyo ethetha ngenguqulo into yoba ndifuna ukunikrobisela into yoba kumava endiwafumeneyo kule minyaka ke ndisebenza le misebenzi kule mizi kumakhaya ngamakhaya, ndifumanise into yokuba licebise ikhaya malicetyiswe into yoba, umzekelo, khangela into yoba eli khaya alinaye na uZweledala, uyandastand. Ufumanisa into yoba ninetyala elakwaZweledala, ootata bemka, ookhokho, tamkhulu, njalo njalo, bafuduka kuloo ndawo babefuduka kuyo, bedudulwa, uyandastand, yitrust, bayobekwa kwenye indawo, amaxhanti ashiyeka kuloo ndawo namangcwaba ookhokho. NguZweledala ke wakokwenu lowo. Ubana ngaba zange aphuthunywe uZweledala, ulityala phakathi kwekhaya. Funeka kuyiwe, kubuyelwe kwaZweledala, kuyiwe phayana kuyothethwa nabo, kusikozwe kuloo mangxowa, bakhwazwe ngokomoya into yoba buyani, silapha ngoku. Ukubana ngaba uZweledala, umzekelo, uZweledala uyakwazi uba ngumsebenzi ozimele yedwa. Xa ezimele uZweledala niya nebhokhwe phaa, laa bhokhwe ingaxhelelwa phayana. Ndiyatsho mna ndithi yimpazamo ukuxhelela uZweledala kulaa ndawo, ngoba kaloku nibanika ithemba loba nibuyile, kanti ibhokhwe leya nihamba niyoyikrobisa emanxoweni, nibaxelele into yoba sizoniphuthuma, masihambeni siye ekhaya. Nifike ke ngoku niwise le bhokhwe ekhaya nibangenise ngayo, ze nibazinzise ngenkomo. Kodwa uyakwazi ukudibanisa uZweledala nenguqulo ibe ngumsebenzi under one umbrella. Ibhokhwe lena siyithathe siye nayo kwaZweledala emanxoweni, kuthethwe phayana, sibatshayise. Uyeva? Ukutshayisa ke ngamacuba, uyandastenda, nomqombothi, sibaxelele into yoba siyagqitha siyophuthuma namanye amathambo alapha ekhaya, sizokwaqokelela siwadibanise emhlabeni o-neutral, engetheni, ingethekela ihlathi, engetheni apho kungekho kulobani khona. Sizawuwisa le bhokhwe besiyoyikrobisa kwaZweledala, siphume nayo apha emanxoweni siye engetheni, siyodibanisa kunye nabo bonke aba bangazange basikozelwe, sibaqokelele, sibahlambulule phaa engetheni ngencamazane engumatyiwaphele. Kubolekwe inkundla phayana engetheni, kutshayiswe, kubolekwe inkundla, kuphethwe imiphanda namacuba, njalo njalo, ze ityiwe iphele, ngumatyiwaphele, ze kuthi ke ngoku kuyohlwayelelwa emzini omkhulu, uyandastand, kuyochukunyiswa ubuhlwele bomzi omkhulu, kubuywe ke ngoku kuziwe ekhaya, bamkelwe ngencamazane, ibhokhwe kwakhona, ze bawiselwe inkomo, bazinziswe, ube umdibanisile uZweledala, kwaguqulwa kwa-same time. Uyayibona into yoba you killing two birds with one stone. Akho mali bethuna xa izinto zikwazi udityaniswa, ngumntu olaziyo isiko oliqondayo, okwaziyo uqiqa liphicotha isiko lomzi, ziyakwazi ukwenzeka ezi zinto. Kanti ke unyana ozimeleyo yena, ozakheleyo umzi, naye ufuna ungenisa kokwabo abantu abadala, uyakwazi ukuyenza loo nto leyo, uhotspothe apha kule nkundla katatakho. I think le video ndizakwenza upart 2 kwenzela into yoba ndingazuyigwaqwa, uyandastand. Ndizakwenza upart 2 ndicacisele into yoba wena mntu ke ngoku uqokeleleyo phaa kokwenu, waguqula abantu abadala kokwenu. Khumbula kaloku ndithi mna isiko lokuguqula ayilo siko elenziwa ngosuke lithongwe, ayilo siko elenziwa ngosuke kuyovunyiswa, lingummiselo. Ukuguqula okanye ukungenisa abantu abadala ngummiselo. Umntu omise ixhanti, umntu onexhanti must ukungenisa abantu abadala, uguqule. So nawe xa uphuma kokwenu uyozimele yakho indlu, noba kwakuguqulwe kokwenu, nawe kufuneka uguqule kwakho.
Ngena ke ku-part 2 ividiyo elandelayo uzova into yoba ndithi yenziwa njani loo nto leyo, ungakhange uphinde iinkundla ezi bezihanjwa kwinguqulo yakwaKhayakhulu. Camagwinya, sawubonana kungekudala.